Pozdrav ekipa, dobro jutro. Danas radimo opet fotovlog i ovaj vlog će biti vezan uz pejzažnu ili ti ga landscape fotografiju. Pa bez da puno oduljujemo, ajmo krenuti ravno na naše fotkice koje sam pripremio ovdje. Ovo je nekakav snop od, 13 fotki, izabranih većinom iz mojih kalendara i nekakvih planinarskih avantura, pa da zajedno pogledamo kakve su to fotke, šta je u njima bitno, općenito šta je bitno u landscape fotografiji. Pa krenimo nekakvim redom. Inače je dosta uvriježeno da se dosta rijetko rade crno-bijele fotke u landscape-u. Mislim, kad pogledate prosjek, većinom se ide na nekakvu boju. To nije nikakva greška, ali se uvijek mora shvatiti zašto koji put je bolje staviti crno-bijelo. Kao što smo rekli, crno-bijela jako dobro ističe sjene, oblike, forme, teksture. Znači ovdje kad sam slikao Krčki most, htio sam dati jednu drugačiju sliku Krčkog mosta, inače kogod je bio na otoku Krku zna da se Krčki most skoro u pravilu slika sa voza. Znači idete tamo ko prema aerodromu, onda se spustite dole jednu uvalu koja je ovdje recimo negdje i fotkate most. Meni je nešto što je uvriježeno uvijek dosadno, tako da sam ja planinario nekakvih 20 i nešto minuta, išao sam jedno brdo skroz desno uz more i dobio sam jednu ovako interesantnu fotku koja sam prilično samopouzdan da nije još bila fotkana, a mislim ni nakon ovog nije nikad još bila fotkana. Ono što mi se tu sviđalo je kontrast, znači ovog krša, ovog kamena koji je pohaban burom i same prekrasne, elegantne linije našeg Krčkog mosta koji je definitivno jedan od najfotogeničnijih mostova općenito na našim otocima i u Hrvatskoj. Mislim da je definitivno najpoznatiji i najljepši. Ne bi puno dulje o tome, samo bih rekao još za kraj da jako interesantno da sam imao sreću s oblacima, što je najsmiješnije, totalno su ko odrezani točno ovdje s mostom, tako da jako interesantna slikica po meni. Općenito je puno ljudi komentiralo da im se jako sviđa. Ono što moram reći za landscape fotografija, to je da ako ne volite prirodu, teško ćete raditi lijepe landscape fotke, odnosno pejzažne fotke, zato što koji sve, vidjet ćete puno ovih fotki koje ću vam pokazati su dosta bile ovisno o tome koliko je moj trud bio potreban, da li se meni dalo ići nekamo. Ima puno fotki koje su dosta lako dostupne. Recimo ova fotka nije lako dostupna i čovjek se morao potruditi da dobije ovu fotku, zato je ta fotka tako osebujna. Kao u svakoj fotografiji, svakoj branši fotografije, koliki je vaš napor za dobiti dobru fotku, toliko će ta fotka biti dobra. Ono što jako volim koristiti općenito u fotkanju, a to je ND filter. Znači to je Neutral Density filter koji jednostavno sprečava dotok svjetla i omogućava nam dulje ekspozicije. Kao što vidite, ovo nije u Photoshopu dobiveno, ovo je čista ND fotka. Ovo je bilo nekakvih 25 sekundi usred bijela dana, gdje smo dobili malo izvučene oblake, nekakav pokret i malo se zamutila ova travica koja je prilično narasla. Ovo je risika, ovo je vrlo sama po sebi pitka fotka u trećinama, znači imamo crkvicu u ovoj trećini, donja trećina je zbog težine ovdje, imali smo nešto da se lijepo dešava gore i jednostavno fotka kao takva je jako pitka, kao što rekao smo, ovdje imamo plavo nebo, zelenu plohu dole, jedna klasičnija fotka ako bi mogao to tako reći. Ova fotka je jedna moja nedavna sa 12-icom slikana, sa jako širokutnim objektivom i ovdje i prvo što udara u glavu je definitivno geometrija, a to je da sam glavio nekako ovo da mi stane nutra i napravio sam jedan prirodni okvir sa ovom gromačom ovdje i sa ovim kozvonikom. Jedna jako stara crkvica. Vani ne viči mačak! Vanjuš! Vanjuš se ljuti što niko ne gleda kako se on spušta s autićima. Meni se jako ovdje dopalo kod ove fotke to što imam kontrast plavo-zeleno naspram ovog bijelog od kamena. I to sam još istakao dodatno onim filterom koji još baca nam bijeli premaz na cijelu fotku. I ovo je recimo prilično geometrijska fotka, evo što se toga tiče. Ova fotka je vrlo jednostavna i lako dostupna, ovdje ću reći nekoliko stvari. Kod landscape fotki treba znati ishendlat sunce, znači dobijete lijepo zrakasto sunce, jer slikanje u sunce naravno izaziva flare kao što vidimo ovdje, ali to se meni iskreno sviđa i većini ljudi je to topla fotka. Ali ono što je također bitno reći je da morate jako paziti na svjetlo na pejzažnim fotografijama. Znači nije svejedno u koje doba dana slikate neku scenu, o tome treba razmisliti. Ako idete, a ićete za početak sigurno na slučajne landscape fotke, ja to zovem, znači šetate bilo gdje i vi klikate.
to je ok, ali nećete dobiti one posebne nekakve fotke koje jednostavno zrače. Znači ovo je bilo ujutro slikano, slikat ovo popodne bi bila kompletno druga fotka gdje bi ovo bilo iznimno plavo, možda bacilo već na žuto jer bi sunce krenulo ovdje i ne bismo dobili ovu toplinu. Meni se iskreno jako sviđaju te fotke gdje se sunce vidi. I sunce inače vam se dobije ovako lijepo, tako da slikate minimalno f11 pa na više. Optimalno recimo nekih f16 što je pravilo za te nekakve u podne ili u sunce fotke. Znači da je blenda brojčano velika, a sama rupica odnosno otvor je jako mali. Znači on vam proizvodi to prekrasno zrakasto sunce. Također što dobivate time da je DOF jako dubok, znači nije plitak, sve je u fokusu i također pomaže baš kod ovih stvari da je dinamički raspon što bolji, jer ako slikate ovo na f2, ovo će vam sve biti bijelo, vi nemate iz čega izvući više sunce. S tim da morate imati u vidu da ovo morate slikati u RAW, zato što ovaj dio fotke će biti bijel i činit će se kao da se ne može izvući, ali onda malo izvučite sa brašem ovo i odjednom se sunce tu primijeti. Tako da je ovo vrlo self-explanatory slika, idemo dalje. Ovo je isto jedinstvena fotka Krčkog mosta, jer je sa teško dostupnog mjesta slikana i ono što je bitno da znate, a to je da uvijek morate taj trud uložiti što sam pričao. Znači ovo je sa Svetog Marka slikana i ovdje mi se opet sviđala ta lijepa gracioznost rekao bi mosta. Jutro sam malo šeprtljav u govoru. Znači sviđa mi se ovaj look, sviđa mi se ovaj look, ovo je imao smisla i ja sam ovu fotku blago nakrivio. Baš zato jer sam ju baždario po samom mostu, kao što vidite ovo je sve krivo i kao što vidite ovdje sam bio još nejak u obradi. Tako da, iako 99% ljudi neće skužiti ovo fotografiji, će ovo skužiti, a možda ne svi. Ako vidite ovaj dio ovdje, ovo sam vrlo loše napravio s onim gradient toolom u Lightroomu, što često sad koristim, gdje sam opalio gradient nekako ovom linijom, a ne recimo ovom linijom, što je bilo pravilnije, zato mi je ovo ostalo prebijelo. Ovdje se točno vidi crta gdje sam omašio sa gradijentom. Tako da evo, to je nekakva štorija iza fotke, recimo što se ovog tiče. Morao sam pustiti crno, recimo je crno-bijelo nema smisla, pustio sam boju, zato što ovo staviti u crno-bijelo, imamo neke forme, ali ova plava je toliko dominantna da zapravo daje jedan jako lijepi ukućaj cijeloj fotki. Ovo je isto jedna lijepa fotka koja bi bila potpuno drugačija da se uslikali ujutro. Naravno moram reći da iako jesam veliki fan crno-bijelog, moja supruga tupi uporno po boji i govori da svi ljudi vole boju, ona je u pravu, zato što svi mi imamo tu jednu notu u sebi da jako cijenimo boju, zato što vidimo svijet u boji i to nam jako paše. Pogotovo ako slikate u zalazak ili u izlazak koji je slikano u zalazak, jer je sunce bilo skroz tu desno, već je počelo stvarno zalaziti i onda se dobije ta prekrasna brončana, rekao bi, žuta nijansa koju ne možete dobiti nikakvom obradom. Znači, ono što se nikako ne može dobiti, ove sjene, ono što zato govorim da je presudno u koje doba dana vi fotkali ovo. Ovo je sa ND filterom fotkano, se dobije ta mekoća cijele fotke, ali ova boja je zapravo ono što definira ovu fotku kao lijepo. Meni se ova fotka sviđa zato što ima, naravno, simetričnost. Ja sam dosta bolestan na te nekakve simetrije, proporcionalnosti i slično, gdje imate ovaj odraz od prvića, to je znači otok ispred Baške na otoku Krku, i ovaj oblak, znači sve je jednostavno savršeno centralno. Ovaj put nisam išao nekakve trećine, jer mi to ne bi pasalo ove fotke. Zato što volim da bude jako ravnoteženo, jer nema distrakcija. Evo, uvijek razmišljajte zašto nešto fotkate, to uvijek komentiram. Ova fotka je self-explanatory, kao što vidite sunce je bilo jarko, ovdje je bilo sigurno oko 1-2 popodne, znači to je ono okomito sunce i to se jako vidi na ovim sjenama. Koliko god sam se trudio ublažiti, ne možete a da ne vidite da je stvarno oštro sunce, oštro svjetlo, da je ovo bijelo jako intenzivno, da su ove sjene jako grube i odmah su ispod predmeta. Ali ovdje je recimo opet bila pikirana trećina gdje je ova mala Luka glavni akter u fotografiji. Morao sam pustiti u boji zato što mi se sviđa kontrast ovog bijelog i plavog, to je nešto što mi jako funkcionira. Ali i crno-bijelo ne bi loše pasalo zato što je kontrast iznimno velik. Znači, baš zbog te oštrine i snage sunca i svjetline, rekao bi, crno-bijela fotka ovdje bi jako pasala, ali kao što vidimo preko pola fotki skoro je plava boja, tako da nisam to htio ignorirati i bilo mi je dovoljno bitno da stavim ovu fotku u boji.
Ova fotka ne samo da je teško dostupna, nego je i pikirana na izlazak sunca. Znači, za ovu fotku je trebalo jako puno truda i ovu fotku se jako teško replicira. Zato što morate voljeti planinariti za ovu fotku. Kao što sam rekao, ako znate nekog dobrog wildlife fotografa ili landscape fotografa, siguran sam da ako ste više tražili o njima ili ako ste čitali, ako ste našli neki intervju, većina njih je rekla da je to zapravo ono što oni obožavaju, jako su se usmjerili u takav nekakav smjer i oni fotke proizvode, fotke koje se jednostavno ne mogu replicirati, fotke koje imaju dušu, koje imaju tu jednu kompleksnost i koje imaju neponovljivost. Znači ova fotka je neponovljiva. Ovo je na Korinti. Mi smo išli u noć na stream mladića, išli smo za Velu i Malu Luku, htjeli smo dobiti posebnu fotografiju na način da smo mi putovali noću i pješačili smo sat i pol po noći ko slijepe ovčice da bi došli na ovaj moment ovdje da bimo na izlazak sunca dobili ovu prekrasnu zlatnu nijansu koja se ne može zamijeniti za recimo zalazak jer na zalasku ovdje ne bi bilo svjetla. Tako da dobili smo ovu nijansu i ovu fotku volim zvati Zlatni otok zato što se tako zove otok Krk. I ovo je po meni ono što je full bitno, imate znači gromači, imate tu stijenu, tu masivnost otoka i ovdje imate prekrasnog konjića, ja se uvijek zezam u oblaku. Ova fotka je meni jako draga, baš mi zanima u komentarima mi slobodno napišite koja fotka ili koje fotke su vaš favoriti, zašto, bit će mi drago da čujem kako vi razmišljate, ali evo, ove priče iz ove fotke gdje je trebalo u grubo 2 sata tamo, 2 sata natrag planinarenja, ići po noći sa lampama na glavom da bi se dobili ovu fotku. Da li je bilo vrijedno truda? Za mene je, a za gledatelja sigurno mu je lijepa, ali sam siguran da ljudi ne znaju koliko je truda išlo iza ove fotke i znanja. Ova fotka je rezultat preko 8-satnog planinarenja gdje smo od Velog vrha potegli do ove točke ovdje. To je znači najjužniji rt na otoku Krku, Škujica. I to je bila prava avantura, nakon ovog su nas bolila koljena za poludite, smo po ovom kršu capali, kažem, preko 8 sati. Isto smo u noć krenuli da bi došli ovdje. Ovo je, recimo, dramatična fotka, zato što je ovo bilo slikano u jesen, kao što vidite, oblaci su stalno bili pred kišu. Na kraju kiše nije zapravo ni bilo, ali jako interesantna fotka, ovo isto prvić. Ali s druge strane, i ova fotka je meni draga, evo kažem, ovo može razumjeti samo ljubite planinarenja, evo. Tek toliko ću reći. Ova fotka je također jedna interesantna fotka za koju treba veći trud. Prvi put kad sam vidio na materijalima Teze Baške, a to je bilo prije par godina kod gospođe Majde Divišku, nisam znao za tu lokvu. I primijetio sam da je ova lokva iznad, znači ovo je Mjesečev plato, a ovo je Diviška. Skužio sam da moram ići vidjeti tu lokvu sam i kad sam vidio fotku koja je bila promotivna, znao sam da mogu bolje, jer ovo je toliko osebujan lokalitet da se iz puno kuteva, imam cijelu jednu seriju od Diviške kad sam došao, sam proveo sigurno sat vremena fotkajući iz svih kuteva. Ovo je meni jedan najlogičniji kadar gdje se vidi ona centralno, da se dobije feeling za ovu krakastu gromaču, poput nekoj hobotnice koja ide van. Ova fotka je, ne znam koliko vas zna, završila u National Geographic u hrvatskom i bilo mi jako drago da što više ljudi vidi ovu prekrasnu lokvu. Znači ovo je također opet dokaz da morate puno truda i ljubavi uložiti da bi vidjeli ovakvu i napravili ovakvu fotku koja onda će predstaviti nešto drugim ljudima. Ova lokva inače drugačija ovisno o godišnjem dobu i nepresušni je izvor, znači ona nikad ne presušuje bez obzira na žege, jednostavno je takva mikroklima jer ona u jednoj ko maloj udalinici okrugloj, ovo je, rekao bi, nekakav suteren, a onda se izdiže teren. Recimo vi odavde ne vidite loku prema ovdje kad dolazite, to je full smiješno. A ovdje od kud sam fotkao je velika uzvisina. Iza ovog je prilično velika barijera gdje zapravo bura ne dolazi direktno na lokvu, nego ide preko brda i onda je slabija. Ovo inače, ko voli ornitologiju, vrlo bitan lokalitet baš za ptice. Evo još par fotkica. Ovo je jedna fotka koju sam napravio za Ponikve, dojavila mi Iva Hlabaš iz Ponikve, rekla Srki, evo ti magla na Ponikvi. Ja sam odletio autom tamo što prije, ovo je znači jutro, oko 8 sati ja mislim da je bilo, a ovo je nekakva, sad se ne mogu sjetiti da li je bila jesen ili proljeće, nemojte me sad, ali ovo je jednostavno lijepa fotka s maglom, kažem, ti posebni uvjeti gdje imate lijepe oblake, gdje imate izlazak zalazak, gdje imate maglu, neke specijalne uvjete, pružaju nekakvu mističnost cijeloj operaciji skupa, tako da ovo je jako lijepa slika za mene. Ovo je ND filter, ovo je čista slika, često ćete kod mene vidjeti fotke koje nisu nagruvane elementima, dapače zapravo su suprotne od toga.
I kod pejzažne fotografije jako je bitno tražiti nešto što je vaš selling point, ja bih rekao, u fotki. Ovdje mi čak ni ne smeta toliko prazno nebo, koliko sam to uspio usuglasiti sa ND filterom, dugom ekspozicijom, čistom plažom, koja naravno po ljeti ne može biti takva. Ovo je fotkano na kraju ljeta i dobio sam tu jednu perspektivu koja je rijetka za ovu plažu, koja inače je prenapučena. Lijep promotivni materijal koji je na kraju završio i u idućem kalendaru i u materijalima hotela Blue Waves. Ovo je jedna moja poznatija fotka koju sam nazvao Duo. Tu su dva prekrasna stabla gdje vidite u kontrastu sa tom prekrasnom plavom bojom od iza. Ovo je slikano po jakoj buri. Ovo je stara baška i fotka kao takva je odlična. Inače, ako se neko pita zašto gledamo stalno ovako, zato što, rekao sam, nemam Full HD monitor nego malo viši, 1200 rezolucije, tako ako stavim full size onda vam fali veliki komad fotke dole i onda teško vidite proporcije kakve bi trebale biti, tako da se odlučujem za ovo. Ovdje se nema što reći, opet sam tražio simetriju i čistoću, mogao sam ići na puno širi kadar, ovo je recimo čak, ako se ne varam, slikano 50-kom. Tako da nije nužno da slikate landscape fotografiju širokutnim objektivom, možete ju fotka 50-kom, možete teleobjektivom, jako je bitno samo što želite poručiti, prenijeti, tako da slobodno vi režite, segmentirajte onaj veliki kadar pred sobom. Ne kaže se uzalud da je jedna od najtežih stvari za kadrirati landscape fotografije, ja se s tim slažem. Evo, toliko od tih fotkica, došli smo do zadnje. Nadam se da vam se sviđala ova serija, evo potrajalo je, ovo je blizu 16-17 minuta. Općenito ove fotke kad prolazimo uzmemo si malo vremena objasniti svaku od njih. 13 fotki je bilo, imali smo nekakav uvod, nadam se da vam se sviđa, komentirajte mi, lajkajte video, šerajte ako mislite da nekog zanima. Ako imate nekog frenda koji se bavi landscape fotografijom, slobodno šerajte, volio bi vidjeti vaše landscape fotke pa napravimo možda i vlogove tematske po vašim fotkama, a ne samo obradu u Lightroomu, dapače, bit će mi drago. Subscribeajte se, podržite ovaj napor i čujemo se uskoro ljudi, čao!